Oh iya, sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa like, comment, and subscribe. Ya nih gengs, jadi video kali ini kita mau rombak layangan nih. Jadi kita dapat tugas untuk rombak layangan. Jadi ada customer beli layangan, layangannya kayak gini nih, pada sopakan. Nah, jadi kita pengen rombak, disuruh rombak buat jadi bagus lagi. Nih bawahannya juga pada patah nih. Mau tahu kan kelanjutannya gimana? Oke, ikutin terus video kita, jangan di skip. Let's go. Udah kelar disobekin, tinggal kita ganti aja nih sayap bawahnya. Kita udah jadi, udah dibikin tadi, tinggal kita pasang aja langsung. Iket nih udah kita pasang, tinggal pasang di batangan atas dan bawahnya. Oke, langsung aja kita ikat. Oke, kelar kita ikat. Saya pun udah jadi. Kita tinggal bikin anak-anakannya nih. Oke nih, layangannya udah kelar nih. Kita rombak, tinggal kita plastikin, kita bungkus. Langsung aja kita bungkus. Guys, jadi layangan.